puol na kain ang akong naong magsige magtanaw eh. Amor TV, dating dikit puntahan kita after RDY. Maraming salamat sa inyo dyan. Please connect guys kay Noli Ramos guys. Jackie Jax Vlog, good morning, good morning. How are you Jackie Vlog? Jackie, thank you so much for coming. Ayan, patamsak lang po ninyo ang host guys. Alam mo naman guys, minsan magkaroon tayo ng mga problema, no? Tapos, kahit paano, maghanap tayo ng paraan para makalive tayo. Ayan, Jackie Jax, good morning guys. Jack, palablab ninyo dyan ang nakapin. Iron Line, pababa po ang bahay Iron Line. Ayan, Amor TV, Irene Line, watching. Ayan, Amor TV, Migalab Shoutout, OTW, Jackie Jax. Ayan, Jackie Jax, punta na po si Amor sa imong bahay. Ayan, Nature Lover, 34. Ayan, Amor TV, Jackie, watching your video sa Nature Lover. Ayan, guys, palablam ninyo dyan, guys, si Noli Ramos. Noli Ramos, mega love shoutout sa imo dyan. Ayan, Baldos Adventure. Thank you, Baldos. Ayan, palablab ninyo guys si Baldos Adventure guys. Wala mong kumihimotang aning kakihaw. Sakit mo na akong likod. Ay. Ayan, Noli Ramos guys, MLSO. Jackie Jack, thank you for coming. Dikit kayo dyan guys kay Noli Ramos guys. Everyday yan nag-live stream si Noli Ramos. Ganda rin ba na iyang kanta guys? Tamsakin ninyo ng iyang kanta. Hit love yun ako ng iyang kanta guys. Asking sa imo ha. You still love me tomorrow. Agoy, what happened today? Agoy, kasakit sa akong likod. Ayan, Baldos Adventure. Thank you for coming, Baldos. Mag-ayoda ako guys ha, mag-ayoda ako, wait lang. Ayodahan ko kayo dyan. Wait lang guys. Dikitan lang kayo dyan, kaya ayodahan ko kayo. You still love me tomorrow. Ayan, Noli Ramos, RDY Dance sa highlights with comments. Salamat, Noli. Thank you so much. Thank you so much, guys, sa inyong palablab dyan. Ayan, Noli, dito ako sa bahay ni mo again. Ang ganda lagi ng imuhang kuan be. Ang imuhang June 6, 2025 na nga week Monday. Ganda lagi mukha ni mo be sa imong profile. Mura lagi kag kuan. Mura may kahawid sa turko imong mata. Gusto dyan ako na imong profile. Ayan, dikit kayo dyan guys sa nakapin. Mega love shoutout sa nakapin.